Oke, si Didit kepanasan, itu mulutnya kebuka lebar karena cuaca di sini sangat panas. Karena si Didit kepanasan, kita akan mandikan mereka ya. Cara mandikan mereka itu simple ya. Kita bisa pakai mulut, bisa juga kita siram langsung ya dengan air aqua seperti ini. Nah, mereka senang mandi, kita mandiin terus. Oke, mereka langsung buka sayap saking panasnya cuaca.
Oke guys, proses pemandian sudah selesai. Oke, cukup Didit. Sudah mandi, sudah dingin. Tadi lupa mindahin umpannya jadi basah. Oke, kondisi setelah mandi sudah fresh ya. Meskipun tidak basah semua. Cukup Dit. Rasanya bersih-bersih. Sudah fresh, sudah bisa terbang-terbang ya. Tuh masih minta mandi. Buka bulu, buka sayap itu masih minta mandi. Tapi udah cukup. Sudah 4 botol aqua ya. Udah cukup Dit. Jangan mandi lagi kamu. Udahlah ya. Ya. Sudah cukup. Sudah cantik, sudah ganteng. Silahkan bersih-bersih dulu. Oke. Sudah senang lagi, fresh. Gemoy-gemoy kan guys, sudah dewasa, tinggal bulunya full cantik.